Super Kings rodi wako ndani ya studio kaiko mwenchomo wataka ligeka kwa na be kirege nto yegoro kungana ki na kulirege nto yegoro kungana ki rio girange nyo egento gyanchire sana mebi shabiki liko kungana ki eduoyomo lazima asabe gente kira kirende tigamba gari baga bakwani ke mwenchomo wataka li nchire bako bakwani tokora chaka Engombero mwali getia se video mwamu karibu sana. Asante, karibu asante. sana imeyenka yo mugusi amatukara achire kurugwata chitema yenka yo mugusi enkare nyorete ilikuwa 2020 hapo miaka ya achire ya raskira. Karibu sana Asante litanga nikora irali bageli gora kwa ni mugusi asare chinse muchinkongo chionsi pona igase bategerete mpaka online kirase yes umugusi yo minto asabe ta jinsi nyonya jinse abare jinse che isiko yes abare Kenya gaiga go jisiko abare gusiyengima na bakwanira nende boirire buyaiga boirire buya amashabiki yonsi pi Kiss FM na mashabiki yonsi pia Nyamira Super Kings yes yagora birabana nero yogechi okwan oyo no gechi marofa akuyorokana chia toros kuse mamba yechi mamba kusie ngima mamba yechi mamba toko bwatera no mungwano mintokoro kuna tigakwaneri yetabano nere yes by the way anto aminto amashabiki yonsi Kiss FM Tasbis mwa batachinsa muje chinse to pakwana na kubuli mara bayabona ngabo hirebe ya Maleta na ngurunga Jackson osebe
tutuachagete band ya Nyamira Super King from 2005. Aha. Ochingero tuwabugirine chi nyinge Zaidi. tuarure no mwana oyo. Na tambe by the way. Marura tambe. Kuri 41 gesami onirio buri mokolire. Yes. Chinga foli mutu abagambi foli mutiri umwana omokarakalia foli mu4 chinga ne chinyinge paka ya foli mu yabono ikorukunga na roborunda rundia from teto managona go chenge tukikorukunga finishing point. Yeah. By the way, kurara konera about oboni abo borunda rundia ngaki because ne sani yanchire sana oboni bwa na ki bore ngakibwa bepe manyete bandi ya Nyamira Super Kings bandi ya vision nere ajete kati yes kati ya Sungusia na Nyamira Super Kings ono mono chisani jita karato ko jibuki yes munda ko ira na Sungusia ono ntuntu anya ko manyeka ndura manyeka na bya asitana ra karo ko bekero mondo na borunda rundi borunda rundi ni moterete ko ko bekeri ogirangenya ni moterete ogirangenya yes nini moterete abakone chisemo yes nini moterete mutumu mobe bono lianto onya ko komanya lakini maite na nyasangwa njare ko bono ndoko tena boni ntuto ko ujisani yani abantu nguchibuki bara lakini bantu mbanya kutomanya kai are you serious singa bantu mbanya ko bamwe mwata ni serious ntura bwatu yani kopoko bye bandi ne karo munda ko gumusiki karo ko mwereza akora ko sirina mukabugi musiki bona karo ko ujisani chisani jingo chigunda bono igo dura oni gubuya igo nabo tubatebega na kibana Sungusia ngo tiesa baka karasi gitega umuntu batebega na kito bekero burunda rundi bama itenga na musiki seitarika hapa kanya nyabitali lakini ko perform go musiki yes na ndo mheshimiwa Samiri Osoke munere na toira juice toka perform ase TV ari bano abantu bamachiko na kendo je band kanya nere Nyamira but from Sungusia ko byo musiki oro makongo ina baroche by the way gari ase live ya Samuel Okemwa kermo ari waka live band gari ase sebo sebe no sebo sebe moto bote bone sebo sebe yes sebo we katuliti be ke buna sebo sebe go sebo sebe sebo sebe aye ase band yiga ya Nyamira Super Kings bona yiga enkio orase band ye ase band ya Nyamira Super Kings no materi Dare sauti Chionzi matese sauti tupate sauti ya kwanza sauti ya pili Chionzi ngotera kubuginde drum set yes kwa kande gitagi ya pace
inere gasi anankora ebintu byonse pina kyoko bimanage pindo chingane bingi ekere konyora mostly maybe mwana musike konyora use side eita modo drums tetayo yes na bongo skie mic ntere na kubugia drums igekere abana musike babwate tobwato bungufu somewhere na batokora bibiri lakini ekere mono kabisa ne vocalist mate ande tigama mentor ando mugako nocho tigama rukomugako yes mungwano ni musikete mungwano akara tuwa jira ndons urukare njuma tena chake tomoke nare ngomoke sana nguja ko musiki tu kutu foto se totera because tuwa chake te bandi yare kurukwe ege sieri jazz tu fo tuwa imurana noyo ya join band ni musikete na maitu na bwato mundu bwato confidence yoko kwana yani ara kwana sabantu ba bayo no kwande goni musikete igona bange na no monene no monene one yani kwamuru musikete kwamuru komo gako mate go ready igo kwa moira maskania na erole go play as a band no chinga ne role nene sana as a band again to kende na realize by the way already wagate birega gana ki wona ga mwarosiri band yabwata more than 15 members baka bakongo mbaroro ekromo tao kurigerio ge chiga korora na kiuna asili ya Kikongo nwanyana njero dresseti ya njeti mukongo njero dresseti yoga igekoroge ngana kiu jamaa uramenyire na Kongo abantu balia je nanje to kurukara guitarist inde je ngobugerie guitar apart from bono kotera kubugeri chikongolisi sebene umuntu okubugani gari nona senga kore gasi mona abantu bakubuganje no mukongolisi bari bo gusono mugusi lakini je no mugusi bio igitango gechano ore sana igitabo ibine bintu byana bona binko bugiye rumba tukubuga no yoterete rio girangenya kusembali baterete kikwate vaiji benga ukubuga n'abakongo ingobuge ando tugojoka tera bono muino yonto bwate bintu lakini tukubwatu egari etachete amagora maega atachete erafuro kago tachera mingo myakara now osebo sebe inkangai by the way inje nka seitwere gesieri bomanyanya sub location west Murango location ali Nyamira town seite gotoka no iri yetari yarurete ngegesieri jazz band ngegesieri jazz band ya chakera after that toka record paka volume 3 toka enda volume 4 mangana getakabagati yabwase bandi Aditoruete pandi yebono toka suka tualenga bantu tualenge pandi ya bantu almost 7 people 8 people ono kina ogechi na inje toka decide no mongwa naro optimist yokurukunga opaganyakanga toka tabona tikato decide tosuke taro sie pand katuaro suka tuaro sie pand nega storingo kwagake akinyamira sparking sia toka tabona toka karazono gechi no baga toka tabanga kitoka toka sie pand kurunga egesiel super kings toka tabanga egesiel super kings mumanyi Kenyatta naturangelia gusia kera nato sigete sana asemo metine jere twari kubugia akona abantu abana bake twagachira siba kabugirie live twasabege ntutukuruke lift bona kera twasabege ticket tukubwate gitakeria abo twari ko bae competition ya lenkenkong nane lift bosabe lift tusabete yari ko banga abana abane begisilinsa abana abatali abakong we imbaranyo oranchira bako ba supported baba lakini babugate gento akera twa mumanye igunga pandi yeye ba muraba bachakirega akatorangeli ndabuwa Nyamira ali atolenche no gechiwe karasuka mwere sa fuse chitonga igwa na ikere igwa torchenga bono katia problem ya bei agento mumanya atatebetiga tagu chiko chaka kurwanira band chaka ngabono mwaru etege sil moro sige sil P Kings osege sil Super Kings tigera balie band kurwege sil orchestra bunere singe mwaro asirie ege sil Super Kings na kayusiri rietari akarugirwe nga Nyamira Superstars before sungusi taraba rietari kina ritigete nikimoguru Nyamira ege sil Super Kings ono beka Nyamira Superstars kurumagega
ekere ligendererie ero igona bona ntu wange bona aka namonge nanda bona abana basunguse by the way babo manyi kitaka yisungusi manyi nero umse manyi nero umse nero tukaransa bona to advising kina karoseri Nyamira Superstars bona tigabere Nyamira Super Kings na ande chaka volume 1 tako genda volume 4 mana tu toka moiguera tukaikana tukena park tukakora mazoezi tukakora mazoezi ya volume 1 alikoro kwa Nyamukami chisani chikapik sana sema one ndio bole mokomoni bole maskani Kristo matoko mwana aliriria sirete barosia sana ya Kristo matoko alituwa jobu gansu production Kennedy ga batobeka mazoezi amano mugaka jalibo Kennedy akarecord chisani echo duaga jirtu abugia lift bone jingero jirgitora mazoezi ndubugetia Armstrong yao ke mata twaragoja tuabugia lirelio sungusie extra bara Kennedy abwate chipande chinyingi ona bagotoreta mbaramba ya bongengo alibo ne bandi chirichi chagete ntururu yarito sota tukabugia akanyora ng'abantu abamba bwate obongo bw'egento geta akanda gato record volume 1 volume 1 ina bayakumete sana ne chingero chingongo chiro sana ke bwate volume ye ari pamwe sana ichio ni sana chikumete by the way igona tu aruga to karosie band ya Nyamira Super Kings ko abuna otu aruri buna tokona gocha twaraiteira mange kero toje gwika challenge sitogotebe kero bono ga Momentri International international yinki yagerete Momentri International twajagete ko byo musiki ngo bugitore jirumba njire to bugete bugete n'abakongo ndo kanyora utunzi ya compose jirumba irumba sebene musiki to naenda bano mono abagere bajo mahita mono no oyo kunyagosiro urukoro kumusajuma bandi akatomire nona baralia nintu sinitwara ko musiki montakero kotekero ko kutari baguzi no nalituwa to kamenderie tele yani abwe ndochinga nabantu abanene sana neringa na kimwate birenga erieteli nene sana ndoche na muatarire sana okorra neringa insurance meye kwa nenze meye obone ng'abantu brai tabanandi bamanyanga naki ebandi nereye tigango litangani baraba kwani litangani turamanyanga naki toko gendera gochimotwe para Bencho abangona bora chingero chabo ese ito machogo musiki ngo yore lakini nabarabona bangwana bakongusa nabangwana bakongu talisiri mbale bakora chagu mansai bata nabana musiki lakini bangwana abuna bakongu Jenda tenga tiaba koro mugeo bwato chingero chabo ne chinkongusa asante sana miyabona sana Lucas Maitega kusumo machoge gabo kama halo Baba Mansai. Oh yes. Ngwari abageni aba mintabu. No barega gakwana na barawo. Abageni baminto waire byabo mahoro bitimba toraza. Waire bya mwana muntu. Karibu abu no kisi yenga ko nyumba yao yomuzi. Hello. Toko kwete mwana muntu. Wana inje na ko batazinga kwa sababu one moskino tuanywanjira mono. Na kina ko wali wana mnanje kwa litangani mwa batiro mwali msamsuro kwa kunyamakanye kimweli ewa robuna nje nataka mondere ngero naritione ngakwono muntara baikere ina mbango nyeritore goru bari namba bono nyore gutete mwa kwengero ndio mono mangata mo mbanga buya sawa asante baba asante sana Kisii FM hello kama Baba Masai oh yes waire studio na Ogeti Marafa waire ya mwana muntu Nembiri mubasi kurunyani bari masabari anyoka. Yes, emile mubasi. Mamba yeti mamba gakunetenguna. Kapita popo no ku finishing point. Oh, sawa. Yes, sir. Asante sana Kisii FM halo. Kisii FM. Enkani yomogosi.
Mbona nere chen shudari musacha buri kusauti mugirango maro. Yes, musacha bori. Akina kubwati yu record ya ngura chirande sana. Ah. Noni kene konya onyigene te masige. Dere yaga arura. Dogene zakina orinkura bugiare sana na mere sare ene gire kwa ibunde bikongo byango kisana lakini siko biveka te ene mori egere nanya kotegere rambu ya mono tiage de nanda be como que o metege to que cosa ya como ese moya yo como dogo taka koinene. Okay. Etine go itamono mbia mono. Asante sana mbia mono sana. Asante. Ubate birega gachio moherio kisifa malo como. Ay. Oyo mbona musike. Koruntulele. Oyo na takera pues ani kweli. Kongandwe sani. Oh na banta bungo bari na arengo. Ege ntongere derivatera teni. Edeni. Keri na moko ona terko ngira neri. Abakoneji semo. Amakoneji semo igo. Ero. Kie kina kita ete bankulera abuninda manyetengo baibunde jedimba manyete sana. Asante sana mbia mono sana. Nije mpake abibambange sana ngara koruntulera. Okay, sawa koruntulele. Asante. Zimie moria ngoyo lese line kega nando tamire. Simbere kega ntetembu ateyo moria. Halo. Papa mawe. Yes. Nani boire? Waire bya kabisa. Mene sokoro ya kenyero kwa bwatire kenyero kora ne kaka mnyamba. Lakini saa ingo bwate tanga migori mate. Geti marofu mate ndumba kusu na litanga kabisa biamba ruseli kopi. Sana mwana minta. Ego asia ba kwa nengia sana mne songi nere go jiandu to motaro. Oborunda rundi. Yego jiambu Kenya lakini ega sawa kwa nengia muyamono. Asante mwana minta. Thank you baba. Sant. Thank you. It is a major gachinjinge because no one chani boli abantu babwate go chase muri nande bonege bali tunde bategerete gima. Tikango turarayigira nagaiga asech band twarorira sorongo rwa gusi chigo ba formed matukabira atutega twanyorangana kichabunekire. Asech band chia kabeiro ro kwanyorangana ki band iri mjia chite chikabuneka hapa na pale. Changamoto kichiga chigotoka se band ogechi. Changamoto maito muntu nabakonyora bwate talent. Yes. Augani atere. Ebita konyora bese kumwire studio. Usiga gustura bakonyora gakwenda gakorona na kondo. Kondo record yo kotera. Yes. Okotera ubiye kenyoro. Utabuga tukurwa koboko. Ono muntu jo ikote bana nyoro musiki na borega. Yes. Tiori bono tigatwanda kuchimwana. Ne kende. Yes. Abantu nabagutwara chipandi pa support tribuya ubwatwa kebyombo lakini obotenenelio bokwanyora mwachiro sinega simo kora segete mabuge musiki mwanyora none kinusibira oyo mabuge kemeria bandu batamane chibesa ino kwanyora gwatigira abanchara bono mambire no twara babuge abandi bono ratoka ebye karende wasi osinye kubuge musiki kwanyora chipandi chakoreke yabonekire ebino byo bintu aba biko changia mono osebo sebenge kwale commenta baba negento kende challenges cyo musiki in fact abana musiki abange yes nabakonyora okubugi umusiki umuya obwate talent maybe gokonyora gose mnabono ngento ngere ngorara yes by some friends bagotaka okonye chipandi ekinde kya kunusu kusoma muntu anyana se ogechi na bwate talent wateregete gwachira asikete faira akeiga ono kwanyora noni ndo bana musiki abanyana ngwitana tori badewe atuata baba ken yes nabakonyora mwana musiki bwanje ninde iguru oyo ndo guru nsengo chakale yes isabiki kitendire nonye na america nako konya mwana musiki oyo moke chire okobori mwana musiki yose nge choragete komanyana obori naki mama etogeji marofa ni mumanyete na kioroje nifakite ngona mumura bali yango te mabale kubugia nki problem chingaro chapa chitari ko gwageli ate banga kai kanga tati ka bane mekora exactly Cincondi ona ekarati omanyanga koko konywa yes support ye koborete ndo kuna bono Masai yes
muna for example band ya Nyamiras Parkings tu kwanere ntwe ne gali ebegete amagoro para lakini aya magegale ase getembure twete obonyangie kuna goteresa iga eganyete sugumuga ego soe para pesa bali rali epiki maana ngopara because oiso kana sanso so musikio Nyamiras Parkings yes buya kabisa oiso gocho musikio rumba kota nyoro nande rumba enkong no embusa chume kera kuete before atarakwa igali getio moralia okuruku kaka gwira msatandi arajensa ate nakoereza akamatebia gari gesanga ntagetondi geria bamura akobyo musikio Nyamiras Parkings gato abugetie ngaro yari kurukwa omwana omukarakari agateba torangireria bamuraba mbanyore akabuna mso mwana atorangire tuka Nairobi tukaganda tukikaranse hotel gete musa chuma chete kwana live no na sategera na baba tena bata no mine kaka tukikaranse musa chuma ms ateta saba aso musiki bwansi bio bugire aboritinga mwana kubugi kongo musiki tukabata na tole foli mutu amukani antu ana kubugi kongo musiki agateba in fact abana aba nerule ntageta kogenda ngumbu nkoira na park ntageta bgia abantu abana barabwe bien lime ku Kenya kwenda Dubai 3 months the contract bana ntaba nalule na abantu bale moyo in fact ndalidia chieta kandaga tutara umera igo bona ngana ngani ita ya monja asirete kango tune pa kurusi tu aliko bugina musachumo musikie lime ku Kenya kwenda Dubai for 3 months kwenda kwera ese ngenjali gertingo mantaba kurugusia ase rumba nabako tojo musiki olingara waida infakitingo tamaturiko bugi pona gero tana nona bakongolizia ba Nyamiras Parkings challenges to bugate ndobugata vision yogo taka kubugi musiki international yoroje toliketa togotwara kongolisi ntobugate tubugata bongobu yone njeli masa yoko babeka hamo ekereto tokore tokoro musiki uri totagete enga enkwendeje kujia to sire oboge ngyobo ono goto chande to una antuma toitire ku ngumbu atawata ko nyaro mo ngumbu tu abuturu pona ya biti abanta abantu kunyara ko ba maintain na kyo konyorete Nyamiras Parkings tutimiete asetore ndoli kunyara gosuka raifu ekero konya totagete ko bugi ngenta asigete in fact dio se to ko mwene nyasa ngambi ya mono because nerogera abanta abange bagasoka kumenya Nyamiras Parkings ngubwiro musiki ase live nduana ko musiki live Mr. Mansai ko mwaka 2008 paka ligu acha korra tu acha kubugialia tuana ko tena live tubugi are you serious serious etu akwete noni tu moyo keri kwa konyora okutiko abantu bateba Nyamiras Parkings mati kubugi musiki live tu ali nuchigazi Nyamiras Parkings mati kubugende gyonse bono in fact paka buna dirija ikera pona boko nya tubugate vision yalia tubugate support ya kubeka abantu batwakolia masoezi tochaka kosoka kuchiali ige problem ina tubuga oboge ngimboro kina kutoita Nyamiras Parkings sinziali paka naomba ono toikuena site toikarasite oro siengero yoko tebya abana inchi gosaba amashabiki yonse Kenya ni jise cheisiko amboge nkibulimo ko tabunga Nyamiras Parkings ora bakora mamanyetikia ngwande wote na balebi tomenya temenya amarua ntori konya motoro ya msimasa ita balebi tora tatomna moko rekana very smart iga okay mbora njeno tingane bandi mbwate ga international onege ntekyo ngete bakokonyora ntori konyora support musiki itone beko bakurukirete makongusa ya bid kwanyora musiki ono kubakurwe dio ko Nyamiras Parkings omwana ona raire njara koigwe Mr. Mansai okonyora musiki okubuka chikirana moinaria ndi bwate no singi mya na gro mwana one chai mambi egente kikagera korena pake kuchikora ligigasi egere ngende none kondo ntole chai egere nguru abana bande skuru egere kogera omusiki obono ikira se otari kuchikonko nga video geji akagenda kanisa kubugiri kole ndo bine lakini ande atapart aliyese kanisa masomo na jeta katoka masomo by the way bantu metanga masomo mbamba nga ki story ye kanisa kanisa bana mboro tu warunya gwetera challenges nganyora na ni mate kubigita nganya kanisa chita bugi karangire kunkari ko mutinyi nabone kanisa singubiri ngwa kanu mutinyi wakanu bintombiro ando bana ari na yegeire binte bikongu birya montata monta karango bugi akobuga nkongo ntureneire kanisa mali esire nero right uya kabisa wacho motegereri no mugano gya rutoko iguga iga
onya Amira Super Kings International gaga se studio live nyore kubwate swali linde bado nabokoli mbekera gwetera SMS ya 0791 088922 gente kyo yankurire enkoro kero se bose ba kutebanga ki igako igwengero ya ngero ye bandi ye kubuga bati umwana arayirinchara gente kine gente ke kongusano mai kine gente ke kongu now tikatura aragira na gaiga se bose benta te bano ndara kuira ni gaiga turara kwanda about ayo monyene kero wa ko muziki umuziki yigo waka no mahetenga na kyo muzikio no bwate chibesa gose muzikio to bwate besa inche mahetenga muzikio no bwate chibesa otatika bono nagotenga in fact geto okamba kondo sibunanje okamba okorumo muno kora aligari chingero nchira mona bono osokorongelie engero yoburunda rundi eto chikorota masoyasi no na kumetingi kiagerete natoka no recording sandi jire to kota masoyasi chonsi pi pi yes to kara stinchenere karosi jingero chiri chonsi pi yes kare chekerenga gia recording karosa che bono na igete kana rosa eko piti no ne biyombe kara to tatu no ne kiombe gita ko korra riso esi gia kokobora yes kogotaka kende kentonke yo konyora kasuka magega mwana wa mintono molemereri mwana no molemereri no mokera kino molemereri that's why I entered akagende studio akachikwa record jingero jinga mukani chiringi chikwa record okay because muziki utundu cha sokongira na kiyo korgelia chingero gete chinyike katiabu Jackson osebe turkoli nyora iyo mbona ajichana inde kanyora utikire mbona na ajikomorikia bono gwachire fully ma de na mugo cha kamera ya bona amuyeto osebe kwa amuire bono na bono ese ya ikera yes ekera na ikara sanse matukaya na jenchungusi anene na bwate ero nkanyoranga abogengi obogo tuita kurumuina abuta tukusaliji gasi yito yes Nyamira spangizine pandi eroje seko na segoji totebana no bone to kwaguranse yes nabatoko nyabono ono we are searching some promoters but bara ori orerwe kokonye pandi Nyamira Sparkings egara tunyara gwetenenera kwekorera masoese ngo tupromote egara tunyara go maintain abantu abatubugate epandi ye koreki etenene igobono we are searching for promoters egara tunyara no instruments kyo koragento amasoese na kende ibakiri baona ko turutenga na yabani ngoro ye agi agente kinta to keirore awense me yoko ligi promoters nta to keirore buya o yandrete gukwana se microphone yo ra sere dia keigwe no yo pia bali ense moya online goko ligi camera igongo sabaiga ntumuna Nyamira Super Kings yes onde bwensi ore chinse monye chinse kona ntumuna Nyamira Super Kings we are searching for promoters yes mwaro lengendo tu akara oliosali from 2008 ese korgeria ne chingero cha Nyamira Super Kings ro karansense ochi some ngora orore na keritu akora haria buacha no moyo bwekwerwa abe promoter bwe pandi ya Nyamira Super Kings so igo toko search onde bwensi oranje ko tokonya tu na Nyamira Super Kings abe promoter ye band ka kina into pandi ya nyale baba ge ko gendere ko jimutu kira gingo saba biya kabisa yes biya kabisa now ntetetera nyora mangana amaya senchira yo bwenge mwira nego chatobente kangi komiga gose no nyani komina isano iga rio tochikobwa toka finishing point kiagaragana ki litikolia rere ya rengenga kiro montama etene launch ya finishing point ya irireke kakuru finishing point ekora ndo chikomanyanga kichi sababu nchiri chije chiabeire because ndiro na tebete bategaringa na ki bakambali imbaretega live barali lakini amatukara achire batindo chikomanya na se engencho ya kiyiga karato chikobwatuka engere you live right kisia femo nenkare mogosio mwanchomo tegerali tetegaiga baada ya kanyara mangana mayani ngira pamoja ne bandi yiga erinde pia na bali babo limpa namba yabo maybe nyole batayete gwa kwengero na haba igonto chiko babo chiko manyanga na kenze meyo go therapy mashabiki hapa na pale eyo pia chiko manyanga kurwa sesemo yabo ngakego cha yaba kane mogosikisi FM 94.1 mwanchomo tegerali tetenara komino kichiduka imetu kidogo tu alafu tumanya ko irana go chagaiga enkayo mogosike go mwanchomo tegerali marobulio kama bado no genderete egasi negasi
na baada yegasi nigo tokonyora nase base erinde twanyara gusanga mo nabasani erio korokio obomo boito buna abakenya nekenyuwa togosanga KC Smooth gose KC Pineapple Fusion echo chibwate quality original erio kwemanya mange igoro yebinyugo ebi bya Kenya Ken tegerera umoroberio komo kira ritukuria Jumatatu ikari tukuri chuma gochakira chinse ikomi kya marogoba wekense yamo ya marogoba. The true Kenyan spirit. Yani, you guy, tell me. Every Kenyan has that kapal, who's always on the way. That guy who's always, niko hapa nje. Na best mwenye anajaribu tu. A guy has a B, but he's anajaribu tu. Yeah. Si Mkenya ashiki solo. Ashiki solo ni tunashika, bro. And that's the true Kenyan spirit. Yeah, being hopeful, kukua resilient, and always welcoming. And this undeniable spirit of our Kenya is brought to you by Kenya Cane, the true Kenyan spirit, Joe. Triple distilled KC Smooth and KC Pineapple Fusion. Quality origi and taste smooth since 1976. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Okay. Ye tata yani. Ngakirero chichapati chire chinyororo iga. Aye, umugaka toramanya. Nanyorete siri. Esiri. Nanyorete siri nga obosi bwengano bwa ajabu na bwa manganonsi. Ajabu. Yes, obosi obo iga nanyorete nigo borera isiko kandeka. Eboro bwororo. Nane ndagera ya eni igere nyansu. Nande gento kende. Obosi obo nanyorete ngana boko boroseria mandasi, oboroseri chichapati. Nonya ne chikangumu. Tata amaene naro liro obosi bwengano bwa ajabu na bwa manganonsi. Eri kwemanya mange igoro yobosi bwengano bwa ajabu bwate tarikina Kisi FM asomoroberio mo minchorimi amo no moroberio komo kira ritukuria Jumatatu ikari tukuri chuma. Right.
Ni ili mwende ritaya. Kisi FM sasa ni moto tena wa kuotea mbali. Kisi FM iyenaro inka. Tigentinde no molembe tigentinde no molembe inche nomo Kenya bweke ne tori Kongo sa ayombogo tiganda kuburia ntebya ngombati numanye tomo sani uri ogoteikire nsanga njirare gocha yani uri ogwakire simyo goteinga nondega naikire injoyo gaiga ejamu embwate tekorende tali goika numanye tomo sani inerenche aetiga inche nomo Kenya bwekene ebono obomo bwaito buna abakenya nigo bokoretwa amone kenyuwa ya Kenya ken iyo ekoreta obwamo yatubekange buna abakenya
enyorere ekenyuwa gya triple distilled KC Smooth amona KC Pineapple Fusion Equality Original enyororo ebinyugwa ebyo byabire bigotwobwansu kurwaso mwaka o 1976 inyora okonywa maruwetania ekerengo nabogokoreta omochandogo cha safya yao mwigo tiancheri koneria abana barinsi ye miaka 13. Okay. Tata yani. Ngakirero chichapati chire chinyororo iga. Aye, umugaka toramanya. Nanyorete siri. Esiri. Nanyorete siri nga obosi bwengano bwa ajabu na bwa manganonsi. Ajabu. Yes, obosi oboiga nanyorete nigoborera isiko kandeka. Eboro bwororo. Nane ndagera ya enigere nyansu. Nande gento kende. Obosi obo nanyorete ngana boko boroseria mandasi, oboroseri chichapati. Nonya nechi kangumu. Tata amaene naro lirobosi bwengano bwa ajabu na bwa manganonsi. Irikwe manya mange igoro yobosi bwengano bwa ajabu. Bwate tariki na Kisi FM. Asomoro buri mo minchorimi. Amo numero buri komo. Kila ritukoria chuma tatu ikaritukoria chuma. Egasi negasi. Na baada yegasi nigotokonyora nase base erinde twanyara gusangamo n'abasani eryo korokyo bo moboito buna abakenya nekenyuwa togosanga KC Smooth gose KC Pineapple Fusion echo kibwate quality original eryo kwemanya mange igoro yebinyugo bya Kenya Ken tegera rumoro byo komo kira ritukorie chuma tatu ikaritukorie chuma guchakira chinse komi kya marogoba wekense ya marogoba. The true Kenyan spirit. Yani, you guy, tell me. Every Kenyan has a kapal, who's always on the way. That guy who's always, niko hapa nje. The best mwenye anajaribu tu. A guy has a B, but he's anajaribu tu. Yeah. Tim Kenya ashiki solo. Ashiki solo ni tunashika, bro. And that's the true Kenyan spirit. Yeah, being hopeful, kukua resilient, and always welcoming. And this undeniable spirit of our Kenya is brought to you by Kenya Cane, the true Kenyan spirit, Joe. Triple distilled KC Smooth and KC Pineapple Fusion. Quality origi and taste smooth since 1976. Excessive alcohol consumption is harmful to your health, not for sale to persons under the age of 18 years. Ekere ground gego kwana weka keigwekane nabono e ground keigwekanire enyore chroma e triple S na ken extra ekrugwa keshere hapa na pale kiagaranga na kibono iga amagori yake ani gwe kegima ayo monyene ngakie yege togote bwana ki ni kupiga sherehe na kuanguka nayo. Jinsi rikomi mpaka nsa yemo imeyomoro buli komo uchakire Jumatatu mpaka Ijumaa komo mpaka ngoli tuanguke nayo inyuranga okunywa maruwetani kirengo na bokoreto muchandogo cha safi yao boigo tanchi rikonerirwa abana bari barense emyaka 15 Right, KC FM nenkani mugusige go mwanchomo tegarari yo number 1 go Vernacular radio station mwanchomo tegarari ensemani ya gatatu gaiga yo murubuli yo komo gaiga na nenyoranga na kietore live ensemeli ya Facebook ensemeli ya Facebook kanda se page ya KC FM 94.1 na baigo na bondo chenga pia ogechi marovana live ensemeli ya Facebook na boko genda gali na boko beke comment yao na boko like na boko share kiagarana ki Grogosha igeko begento kiamana ngana kiayo manyene ene support pia kwa ena nire ntara bareta gaigarinda tokore chinkwana na barabuga igarinda tobwato ke finishing point. I know abantu abangi bona igeko baganyete finishing point bara kuonera about composing we tara gabu composition ni ngere nyene ngakia chitego chagocha no mutindo wengere yigana na mono no maswali yale lakini no mwanchemo tegali before ndara bareta gaiganta tendara ko nyolinga na kiayo manyene live inaweza kuwa fast lakini ku make chapati ina
inahitaji kuwa hahitaji kuwa hada yani ngana kia yo monyene ekerote ama obogema bobo ko bobuomo lakini mboko bobuomo ekero oraro sie chabati erosiri no bosibwa ajabu kwanza ekoba enyororo kegima bosibwa ajabu monche moteganele boli bomanyikana na Atamark 1 amuno bokoro sie chabati very soft by the way na nayo monyene nayo gochora kiria yo monyene okuyeliera because nayo monyene uregabwe nayo taetekeria yo monyene okuriera na onyene nchiro yonchura gali ase pana igikoba rahisi sana na ndege kuyibwango sensemo yogokanda obosibwa ajabu bogokande kabwango na ndebo kobwata naiga igwanyoranga kiayo manyene kuwarosiri chabati ya mapema ajaba mambo yote. On top of that kero twatavanga na kiagara kuaragira yo manyene nege toyo gabwe kwa igotire gentonkero ro kwibwatira gabwe na ogokwibwatira ekinywaji kiao chisabona mune chika chia marogoba togota mwana ki streets zimekubali na wadau deze kama streets zimekubali muliuliza nabona iga muairwe igekana na kinga kibona bune yiga igokwe kinywaji kitali kumizo mubuko nabo igo ekinywaji kitali kumiza yo monyene enyeranga na kibona iga price ime drop nabo iga togota mwana kini shere wacha itambe na shere ikitamba inatamba pamoja na Chrome Gin yibona iga yake ani guli mpaka 700 ato kwa nabao tomozinga na boigo Chrome vodka bado pia nero yake ani guli kwa nabao tie quarter at 260 only ken extra pia bado nero ibado mozinga nero kwa nyora at 680 nanyene quarter 240 only sherehe wacha itambe anguka nayo bei ya jioni majioni kama haya. Now tiango turaraira na gaiga ase ebandi ere ase studio gaiga chitima tinga ki kale ko konta iga utangi weti karengi kwangi uri turangi kwa karengi ngaga bado ina hapana shabuja okay hata kutoka kitambo ilikuwa chini right hapo sawa sebe uko chonjo sawa sebe ya kabisa yani nintamani sana mbaro raso mogwa ke live band mogo tumbuiza abantu anene mono enga kijiga ya festive season monto buna bona gachiza bona bune chiga nyore ko bwate hoteli kwa igwiro mobogani bona iga mobogani o labda no mogeni no maetenga Nyamira Super Kings International no irega no iga baretango gabo bagokia bageni enga kijiga iyemega gose muri available no tole very available toichona bono mwenche motegereria yo bwato mobogani ubangete shere go chia se customers bao tigandara basabere gasi gabo anega sintete ko basabera chembe pokani kwanza buna bosongo gega ya igoirwe menge koruchakira keroka mpaka na ogusiga iga bosongo ga this time round ayo manye no mobogani nyore go taete entertainment irengi yana ande genuine Nyamira Super Kings International ndiawa kwa ina nabali namba yawo badai elinde tokoregento kiekiga tora ino nyare ko bakira baada kero barura se studio ugaiga now tikango turaraira na sese moyo gotera mashabiki inkiritiri kigimo cha mwatumia gotera mashabiki because mashabiki nara ko ba support sana ogechi mashabiki kuba kwana tole chingero ndane mbabwate byombo mate kibato iromo mugano baturangiri bato iromo gano bwe keombe kyabana batobwate ndo munde karago cyo no muntu munari shabiki na batokuri pe tukumubanga ngero ikono bato twa so goetera se byombe tiga baba ena ne go yani procedure error now tikango turaraira na gaiga bono turara kona about engere ye kwanza ganyire gaiga ndoje chi comment chionse pikiro monto gaiga tafadhali weka finishing point na ro tagete na nkorengi nga finishing point turanye esiko yae kero toko tebanga na kitoko yesiko yae turaye tinenere tutenene elinde tokiye kuanere na kuyetera live gaiga nenda abantu bali online kiagere karba request wote wanapewa finishing point
maite kero na nyortengere jiga ena maite ngana kibono ogechio kororanga na kio amwire bono kurwa so muziki kiagera korongo so kirigento kibono kio moerio ya finishing pointer ano to gukoro muziki kona ranga about idea nyene na composition nyene na kiachite otero ko kwa nara kurengereri miaka yes ande nka record di studio na record di studio miaka karo ko na miaka ne menge ine renge na rengereri miaka ange tato kuru 2020 yes otero ko na rengereri enchira maito tubabwire musiki miaka menge na my brother osabe miaka ange 20 throji yes ono baka 20 years ono bako musiki oyo gento nanyo rengererati igo yani kando no ko bugyo muziki ino nabasani abanena kegera miaka 20 si kitu kidogo ono musiki oyo abantu bakaja bakareta buchai mono abantu bagocha nona saba ibori babate mwana obugire musiki miaka kini ntoroji na ndo atarete toroji kwa mako omukonya okay na ndo nkarigiria era ifu abantu babuna twakineterere kare yes twachandegete twari gutachanse tukunywe kangara mambi noboro ranji togoche kangara tukaria makongiro chisaka chibikondo mako chinyumba chubonyase makonda goiteka abantu bachaete na umujonya gete uri kwisha kende nkeri ari mujuri tokobyo tukaetera mangana mange yes togoserigwa abana bari bejitajiri paka ni gundo tara na intwe so tukarengera rina ngarengera tigangara sento sie sani ku finishing ngamanya ko tebega no chandika uchandike yes ili tukonya saa ka kwanchali tuko nango etoro succeed asogema succeed na indo ko chandika turko chandika mirere ngwanya korra abantu bachandikete michia chandikete rero jaba yaba ari muno bare muchiyo banyagetari ari natete nambuyo kuchandike kuru mojakano lakini gukora kobokwe kwengencho to basa ko chukutenenga kuru abantu banyakongena ogechi Fulani Jackson uyumbozo uyu ne mekono basa rusia sani ni matena na kiri tukirimo nje na terdo ko tero kuninye genetena litukerimo nyasangu timishare ndoto yitu sendoto yana nyoni chinyumba ntwa kache chinyumba chinkongo bantu bakorire bakabatena tari muge churi to amanyata igona kiegente sani ye minitina tikakoseka teri ko bwati asubwa chakerete yes finishing point yani asoko korera ukokora na kokwenye na kuminute bataro production yengere yega korrekana ere igoro nande quality no nyane ye video igekoro kingana kinegento kwa university ororo sana ko negento kingere tibasi chinyinge chibasa na arganya kusangirira risingo bwibita karatika ko tero kunko bekendra go se gocha ko toreta mo eto atumete chibasa chinyinge sana now describe bango mutindo bwe engere yiga oyebeke wazi because abantu mbaro bagote bangana ki no hangla ne rumba enteranero biseta abantu ga lerango babeke wazi obatabigana ki omutindo tumeketeka igase finishing point oyo mutindo kiyoyo ga enjero bugetie kurene rumba nere ime urumusiki nako tebyo nachito kurigimari no urumusiki angiranero ime rumba ejo musiki nera gwa ngara kanaiga musiki yuma go komanya gosoka na gyoko nyugo no angira ne rumba ngieke ando komanya ukorere sabena gidoko kerekonde climax yes okay ngaki timeti reception yensemo ya ongakia mashabiki ya aitabire umutindo yiga because na bira na rekana kimo muntu naro gwanjete atabangana okay tia amenichanganya abantu abange kareso kotero kugwasogete abantu nyotalie video yes abantu barakotete linjiro isogotera roboteri ero oromunga njini ntuanje tekwe change turumo kwano forum yende kuchanga tofauti yuma tena basani basikuizi unapatanga melody ndio inakuwa melody na kwanga shida kwao unapata mtu
muntu tari go change melody yes Elias okrete gotero ko na nero yo como mañana nero ile go chako ko mañana nero lakini ntuntu wanje te we change kokorete gento ni message abantu bai muntu cyo kutabuka na ki ambabo geji marofa yona bona ajira ndi turachanganya abantu kidogo tukuje na kitu tofauti yeah igo noko somo gukua magana ya iga music nga ahoro kiringa na kinga na bobado go changanye bintu ga ore trabante ngendo kere unique anyway nganda kona raboli osebo kwenanga about finishing point kurwa senkoro yao ngendo ndara senkoro ya finishing point in fact the finishing point ne njira yani muntu ani njiro umuntu asaho gukorera rero tali njira ryo korora umuntu muna koiwo muna bona nyamira sparkings kurwa se ya chakirete ya minyo kiuna mangana mangi kogenda bintu madenga sego gukorera asibona igo ikere aga bono gochia magura atatu nago tabia tajire para okomo gutigarite bono kobere sabali rali ani abe igo bona sto chakete for 20 years in fact kubuge muziki for 20 years utamanye kainiande lakini muziki orona bo kubuge ugerase that's not a joke monta kubuge goro matukabere kwa omanyekana kuchiali kolendo bya kuchiali lakini ana bagweta bakambaro kwanya hotel twakabere kirali mbara ona gweta arire gari ari oteno kwani ngemia amateliyo bora ya gusinyi ekogara ngana ichimbara terichiro na bugate tigara kinabondo in fact yesani yo konyera abantu mbayeterete binte binge okolia ji saga chibikondo ogo tueru kolia abantu mbatwere tu muna yekora nyorane magiga esani sei tontu abwate nyombe yobonyangi enene sana nya sasa tinere seitu igo ya gajire sasa ati imeka bekwema nere yarenge yechae ngure kere gutwa amachali akoraki angigoraria no mulensa amachali amachani akunuga chichensa nali konde ndiri yarenge dirabu kurumaga ngari muamu mumo baliri igo bwada lya koroma go kuri twali sunyuntara yateka igo abantu ntu aterete bintu inchara nere yachite inchese ngakiana 1984 in fact se Italia ndagira darling tata gagajire roje ogie kari oli giobera na ndo to ma injiti chigere group obera banda bali gie bintu mne bibiwe tuikoterwa iga bantu male baetere tatu bantu baetere to igona igere kubanga no gotore cha tali uwanja komeze nyumba chi abande tali uwanja igendo ngelinga no koko omoyo nga anose so chakret no na amasa ko bwate so chakret masa ja sole atali onya sa ko biketo kokole nekene sana bwata another step ko se system tenene ga ne camera atali o agutenda pi nekene omo na bwata na another step ige nenjere yemo yo ko in college abantu nga kurwa sole ya sana ko kwenye mambo yobo muntu now engere yiga yara mutinyi bonega tukubarange mutinyi 8 mutinyi 8 kuruye soka if I'm not wrong mutinyi 8 yani ngangere gukora umwaka yes reception ya ye nabantu goyitaba according buna ugechi ngakigwa rodira abantu ngakibayitaba sani na kero monta te sani ni kwate message lakini tera promotive tera promotive mono kuna chingero chinde ma etaba kusintule ngora umuntu kubuye musike makongo bado no tubuka te connection igoko teroko ngoraba buronge ngora promotive buronge era ikigango example na roba abo muiko na rotera oangira yani abugiria kasitutikete gachaka method abantu bajanga mugiro konyoro muiko mo udisikire ni kama wetu walitoa naona kitu lakini mtu unapokuwa tajeroso kimusikio makongo uliotara abuganda bado bali bande baje bakababara ikapora bwate connection mutako bara kotera rero mambia pigetia fume abantu marenga bajagire kurumaga gwaka gatera rera kabega rero akora kodikira lituko alesala ani abugate ji connection abugate mot otera kwa uji asukira santo bakumaete naenda sikete naro ando kotera uko finishing point kara uja kubeka na limu ndacha koma sasa sikete naro ando kubeka otera kwa nguna Rusia lituki ubeka ta bana binte beka furan iko kotera kungora ta arabia
lakini noko kotero konera lakini nkora sugumu ngora promote bono tigato kiagara konyora esabari ya chakiri na bado nabo konyoranga na kio muntu na rogo osogetio gotera get back maybe 2000 was maybe 2008 wacha go trend 2024 wacha go trend 2024 na bogo chako mtaimo ngento gedina kigwete nekegene but kwa ikero ko ena ne story ego mtegende kina ya kare tata ya kare ntete turarake bugatoka gaiga because abange ba request rigando chembaka no nyano online turego kiama skani aya because ni maitenche kerongo bugatoke gento gaiga ngo kiama skani aya twagetenenera twakibugatoka live one birogo tukubugatoka ko live erinde ko rwabonga abantu nabo bakubanyanga baone gente kiga nabo bago request chiri ko nora chiri ko chakero motinyuga hatano pale chigendre go request chiri chigendre go chomate because no nyana sense mo yo chiri radio hapa na pale na media iko konyoranga na ki ga SMS yakero ga gwetanga na kinku nilingero gete nabo konyoranga na ki aganto gona baga go pick rice go anyway tikango torara bwa toka ga finishing point mo nchomo tegereri ni matezi ko gari igole tayari igwengere yue haya ndio hiyo sasa sauti yake Rich Marofa Chiatoroza mambo ya chumamba kusia gima
Finishing point,
point egento kia maana Mheshimiwa Diki Masira Aumwe mamba yani abeli Finishing point ya mahana Omenya mkuru wa kwanjenga Talio wanja Finishing point ya mahana Omenya taziki chichira Talio wanja Finishing point ya mahana Omenya kikura Ingisa Talio wanja Finishing point ya mahana Omenya kisumundo Talio wanja Finishing point ya mahana Omenya chirani Diamanto Talio wanja Finishing point ya mahana Omenya chirani Diamanto Talio wanja Finishing point ya mahana Nana moita virigente kiga. Leo no vale que gastes tu mano también. No la hago de Halo. Oh yes. Gente que toca maedi. Are you serious? What's the serious? Yo kanya okechi maropa. Oh ya kwa na dere. Naonda. Oborunda rundi. Dali bwana nabo maete. Now maete round yeri. Wone kire kwa tekere finishing point woka nawo yani wate binte bitingu. Binte bitingu gete mbona ngura ke kanda gaji. Ya bakabona papa masai binta okora bone bintu bya maana. Papa masai ko promote bintu bunebyo. Bina bye binte bitingu bona. Asante papa. Bakatwa igure bakanaru ko Daniel maruko na truve. Yani bakatwa ko nane yani kabawate binte bikonguga maropa. Oh. Yani maropa yani wate binte bikongu totama itikonye. Bino birwana karabura bya kuno yo kurumsari sibe kirwana kumenyekana biranga soka biresiko yani enero finishing point bana ndaka nyatega doma yate inkeri nanga kikonya oborunda rundia baka ngobeka mune sikisa kebia sana baba baba masai ka promote ndo bunevyo biyamona sana asante sana Kisia fama halo Ay papa masai oh yes ndo kianga kila unene kianga kiri Omenya chire Diamanto Talio wanja finishing point Talio wanja Finishing point egento kia maana Yes Biyamona sana Kisia fama halo Halo Yunga kia kabera tukali kukuana halo Hello papa masai oh yes Biore mavuna oyeti mara wana mira tubakin. Emile Mubasi. Sai shop kirito sana. Ano okuniri yabo. Halo. Sisefam. Nkana yomo gusi. Okarango simindo kigagia abantu Talio wanja finishing point rera indikia maana. Indikia maana. Musanza mateka ya sini jolisi. Ero. Angwana.
abana abumba yende nande nkongu yes nkongu bono gotukuwa about muziki now nkorengi kabono tigamba ilibaga murakwa na mangana abira tuiga yo mwerio ili mtunyare gusieka interview yaito guchaka na osebose mugusiti ya promote muziki bo mugusiki bacha bako buge muziki ga sikyo yoga okay mae to mururoche ngakite yara rangiri mugusia chiko buge krabu kya nekena kose moikoyo kunyango liko enda kanda mbaga kora bintu bine lakini tukwanya raba kusi ntute tuko promote e talent anya go kerana ne talent uya kabisa ya ko kerento klikia yako to promote abantu baitu promote abantu bali bago chaka upcoming to promote upcoming artist na bali babeira industry. Thank you. I'm very sorry kandu ngari kunabu akaswali kana ande mugusio mintongo bolia era ande kunya kuewo ninganje tukwe ko bolia yes in fact eso kolgerera Mr. Masai una bono kusiye ito umusikingo cyolo gusira waba kusina bagusina bantaba ko na mono sukulge bana musiki baita bakuru mbaro tojo monto ko kwanduru nyando naro tojo monto ko kwanduru gitenyi naro paka Facebook lindi bakubolia nganga iba na anduru achiete rugo tana karoroka abana musiki bali abakuru baba memba mbaro mose ndongere nago kusana abaruroje oisa kuka ni musiki oli umukorobo kuikonya nyore asa bakaka ubako bugi kendo yugis otare ko yugis mata ikera bungerekero ko kwa ruguru to ko emochi omusiki no ko bukuru baba omole abakaka getaba korupito ko nyara kichano bako bugi omusiki oli umukuru pande yu kegente kyo jorangire bana musiki baba bakuru baligi balempera sawa gente kyo yachire vyachiro yeso gechi enamba bono namba nere yukware korwa na makwani gochia sabashabike no tokore turachakire namba yes utaka gotonyora namba 0728 39 98 08 0728 39 98 08 ane yirore 0728 39 98 08 mwisho. Santi. Ne yao sebe 0742 88 35 77 0742 88 35 77. Ndiyamono sana sogotara gaiga ngorengi bona makwani arabe jumla gochia sabantu banza tali bayo gose nanga kware gote abogechi muntu nare tueba tukwirana rimbi ya mono ogara to musikito kamanyekana ke okay mo kaka papa count yes kaka William Satandi emamba yechi okay kaka William Satandi na mashabiki yonsi ipi yes ndoko bakwani tokore okay uya kabisa bonsi patuligereretie babo James Kibari babo Daniel yes babo mirio ikoigwa mashabiki na mangi toko yakora biyamono sana asante sana oyo ndakorere omongina naro tukwanera okukunga creation chomba omongino lia onero chagite na intwe pand omongino akana igwa kwanera na tenga sae no muya tiga momente miaka olineri sabikiri konguri ya Nyamira Super Kings. Thank you. Okay, anige koleta ba Kenya amo. Kenya rango ase aliasogo cha kuagenda kwa enjoy kwanyora piwa mwenje yo piwa entertainment alafu kurugabu kwanyora ngana ki mangana abeire buja gambango na kimoko chambo na ba Kenya gambango na kimoko sukamutu na ba Kenya na liye kobege ntokia maana sana kimanyika ntumna Kenya kenne Pineapple Fusion, right? Nkero ropie kenyugwe kekende kemanyika ntumna Kenya kena smooth kega pia monche montega link likere smooth kere smooth nkebwa tiburo mono na kero kio pia nkore ngore takere entertainment yero fula kero gwa kenyorire ando onsi yani chinse mochiria yo manyano kwenda gwa kaburudana yao na liye kobege ntokia maana sana. Facebook kaiga gukorra kaiga ndo chengana ke Joshua Monguru Smile ko semo chichanya tie komilimani Felista Guaro yo beshai alafu na Daniel Mogere na Korodi Gabo wote bangana ki ore tunde nani hapa mwingine tena comment kaiga anyway bangi sana bali tunde semeri ya Facebook. Thank you so much, asante sana.
Kisifa mnenkania mugusika iga bado makonia bono maragobo mwenche motegeli ganiria ngo babire batatoka ige weekend engia keroko ngakiresi mige gachakaniria ta KC na litoko nyaranga na ki ngo manyande ngane ya abono iga oganeli babire batatoka iga weekend engia chakaniria ta KC. Kisifa mahalo. Hello, KC from KC. Yes. Wairuya. John. Abaranda kwani wao Jones. Yes. Amelia marago ingia na matagaro. Bati. Yes. Kazi wao video ga secondary. Yes. Amsungu wa sito na matagaro na bosi na baka niliwo tuko uya. Asante sana mbie mono sana. KCF mahali. Yes. Hello, my brother, kitangani mbira wa studio. Studio mbiyande. Ai goro mo ta tuwa ma mbajitu ka kwa batre mbiri bwana mo muno motari samane cheka na korara. Ero. Okay, maro abu. Ba sokire bwana. Ina ke ure to bwana. Ekyo borunda rundi ekyo.